ဆုံးဖြတ်ဆရမလားဗျာအေးဆရမယ်ဒီမှာလိုက်ဆုံးမ၅ပါးတိလမယံပန်းနေမယံပန်းနေသန္တာရသန္တာရဝိတ္တဒုက္ခတောဝိတ္တဒုက္ခတောဝါစနထာယဝါစနထာယတိတရဏိနတဟတိတရဏိနတဟပင်စသီလံပင်စသီလံသမာရိယာမသမာတိယာမအရှင်မြတ်ဖေယအရှင်မြတ်ဖေယတတိတော်များသည်တတိတော်များသည်ဩနာတေယေဩနာတေယေဒုက္ခပေတို့မှဒုက္ခပေတို့မှခင်ဝေယာမံခင်ဝေယာမံယနေ့ပံကိုယနေ့ပံကိုဤတန်တောင်းတဤတန်တောင်းတရောက်လို့လာ၍ရောက်လို့လာ၍ဖရာတရားဖရာတရားသံဃာအပြင်သံဃာအပြင်တရဏဂုံတရဏဂုံသုံးပါးနှင့်တကွသုံးပါးနှင့်တကွသင်္ကန်း၅ပါးနှင့်သင်္ကန်း၅ပါးနှင့်ပြည့်စုံသောပြည့်စုံသောသီလတော်မြတ်ကိုသီလတော်မြတ်ကိုသင်္တုံခံယူသင်္တုံခံယူသောက်တိပါဤသောက်တိပါဤအရှင်မြတ်ဖရာအရှင်မြတ်ဖရာဣတရဏိနတဟပင်စသီလံဓမ္မံတရုကံကတဝအပမဒေနဓမ္မဒေတာအမဘာနေပါအရှင်မြာရှေရဆန္ဒလပိုင်း2021ခုနှစ်ခွန်ကြဲမြောက်အွန်လိုင်းတရားစခန်း၌တရားအလုပ်ပွားများအားထုတ်ရနေကြဂုံသောယောဂီတရောစင်ပေါင်းတို့အားလေကုမျိုးနယ်ပြည်ပြည်ဆိုင်ရာဗောဓိအင်းကြီးရိတ်တာဆရာတော်ရှင်ကိလာတာဓမ္မဒါနပြုလို့ဒီတရားတော်ကမௌစီတုကမြတာညာနဲ့ပဋိသင်္ကညာအကြောင်းတရားဒေသနာတော်ညာစဉ်နှစ်ညာအကြောင်းပြောပြမௌစီတုကမြတ်ကိုယ်ကောင်ရွတ်နေတဲ့ပြွတ်တွေတို့ကိုဝဲအောင်ငါရှာကားမတွေ့တဲ့ဟိုရွှေဒီပြောင်းနေမကောင်းမေတဲ့မௌစီတုကမြတဏ္ဍံကိုမှတ်လိုက်တဲ့အခါမှာခန္ဓာကိုယ်ပေါ်မှာယောတာယောတာနဲ့ပြောစိတ်တွေတက်တူဖြစ်တတ်တယ်တကယ်တမ်းပြောစိတ်အစ်စ်တက်တယ်ဆိုရင်တော့တွေ့မှာပေါ့တရားသဘောဆိုရင်တော့မတွေ့ဘူးပေါ့တရားသဘောဆိုရင်မတွေ့ဘူးကိုဝဲအောင်မရှာကားမတွေ့တဲ့တရားသဘောဆိုမတွေ့ဘူးဖြစ်တယ်တခါတရံမှာယောဂီကစိတ်မထိန်နိုင်လို့မို့ကိုယ့်လက်ကိုငါးခန္ဓာကိုယ်တော့ပြောစိတ်တွေတက်နေပြီထင်ပြီးဆိုပြီးတော့ခြင်ကြည့်မိတတ်တယ်ဖြုတ်ကြည့်မိတတ်တယ်ခရမ်းဖြုတ်ကြည့်မိတတ်တယ်နှလုံးဖွင့်ကြည့်မိတတ်တယ်ယောဂီတစ်ပတ်စီးရံကိုဖြည့်ကြည့်တတ်တယ်ပြောစိတ်အစစ်မှန်သလိုရှိရင်တွေ့မှာပေါ့တရားသဘောဆိုမတွေ့ဘူးဖြစ်တယ်ကိုယ်ဝယ်အောင်ငါရှာကားမတွေ့တဲ့ကိုရွှေဒီပြောင်းနေမကောင်းမေတဲ့အဲ့ဒီလိုရောတော့ရောတော့မျက်ခွက်ပေါ်ပေါ်လာလဲခန္ဓာကိုယ်ပေါ်ပေါ်လာလိုက်နေဟိုရွှေဒီပြောင်းအဲ့ဒါတွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်တဲ့စိတ်နေကျဉ်ချက်ပြေးလို့တက်ပေါ်တဲ့မပြောခန်းတွင်တဲ့တခါလာလဲဒီခန်းထဲမှာနေရတခါလာလဲဒီခန်းထဲမှာနေရဆိုလိုက်တဲ့ခံရတော့အဲ့ဒီမှာထွက်ပြေးခြင်းနဲ့စိတ်တွေပေါ်ပေါက်လာတယ်တဲ့အဲဒီမှာတိုက်ခန်းဆိုတဲ့အတိုင်းလောဘဒေါသမောဟကိရိတာယန္တုတွေကိုအဲဒီမှာကိရိတာယန္တုတွေကို1500ကိရိတာယန္တုတွေကိုအဲဒီမှာဓမ္မထလက်နဲ့ဝိပဿနာလက်နဲ့တိုက်ထုတ်ပြရတယ်ခန်း6တော့တိုက်ထုတ်ပြရတယ်တိုက်ခန်းဆိုတဲ့အတိုင်းတိုက်ခန်းခန်း6တော့တိုက်ထုတ်ပြလိုက်ရတယ်အဲဒီလိုကိရိတာယန္တူတွေ1500ကိရိတာယန္တူတွေရှိလို့ရှင်ရယ်ကိုလည်းပူလောင်တယ်တခါတရံကိုကဆိုးသွမ်းနေလို့ရှင်ရယ်ကိုလည်းပူလောင်တယ်ကိုကအမိပြုတ်ပြီးတော့ဘေးပတ်ဝန်းကျင်တွေလည်းပဲပူလောင်တယ်ဒိုင်းပြည်တပြည်မှာအဲဇွန်နယ်ဖျားမှာတပုံတွေကြားရောက်နေလို့ရှင်ရယ်အဲဇွန်နယ်ဖျားကလူတွေလည်းပူလောင်တယ်အဲဒီမှာအရာကိုဒိုင်းပြည်ခေါင်းဆောင်ကတော်နေစုံနေပြမှာတပုံတွေကြားတပုံတွေကြားရောက်နေပြီခမီလက်နဲ့တွေပေးပြီးတော့စစ်တီဘောပါတွေလှော်ပြီးတော့
Harima, Taito Pilai Lucien, Tabone Chongyan Doyen, Harima Neson Leviama Nijare Bogurio, Taina Bidurio, Seychanda, Cochanda, Piedalo, Mimi Tanaman Chilai de Lova Roda, Moha Grida, Tabone Gole, Tamata Lena, Ubadra Lenene, Pungava Seku Cobido. They are Atolosian, they are two mess or a young jitter that ambo. Amadiman three barney like the three bo. They are go to Miami and go let me out to Mandu and go let you on Jordan Banda. Atolda William bo. Namade in a bit on your sort of the barri bo. So now your people go me a chance or a pinyam bo bungava seku copido. Gridan the bony go tight up pillayan, chemon pillayan. I cancer and can chow to all. Arima che mompilaye. Kiridan the bone metown chan yen. Kaya battery. Kulen yen chanere. Satan battery. Oh, sailen yen chanere. Lova roda moha gridar in his and it idea boguris. Rusia. Kule bulone. Arima. Piba winjanile bulone. Arajamo. The two baby, Koya Dana Machila de Arima Girida, the bone go, the Matan Lena, Wibadana Lenene, Kaiswe Bido, Pungava Seku, Cobido, Taito Pilai Lucien, Golen Yang Jamme, Sailen Yang Jamme, Gogo, Amibu Bido, Drubadan, Eleven Yang Jamme, Arajamo, Taikan Sura and Kancha Dog, Arima, Taito Biame, Chemo Biame. Say ne jincha bielu dabo mabio gande ya jinsun aone kanago bama huriyanga ya nalai dunia ya ralai bolai de huriya ane chosro pilai dunia ane chosro pilai araro le pshade de wam chausi amlu babu wam bu downtown toa jin ban samaya cha cha re tha toa jin ne say de le bobao de re tha toa jin onso biro achain cha cha lim malaya re re Arima, a change on your limb, Malayare. A change on your Malayaka, Bellu, Julia, Ronsoro, the Pianco, Pio, Tise, Yawli, yet Tise, Yawli, Pim Pim Della, Sema, Tame, Pio, Pia, Duya, the Yamani in a Kanago, Gia, Pio, Dwalai, them, the Yamani in a Kanago, Pio, Dwarre, Suraga, Pengania, yet the ball, I don't want to call Simpia like that. Kumosi Dugumia, Danya, yet the ball, pity. Chausi Amru, Woodlands Yamru. Can I go beyond? Show the Ari Mamie de la. Did I say Nandianga or Balloon Red on Dila de Gama? Did I say Nandianga Leven, Pimpin Della, Bido, Day Mui Bido, Piaudora Babene? Oh, Show the Amamie de Lu, Nandianga Mamie Babu, the same, they won't be out to Yare. Tingarane, Pong Dong to him, Lulu, Larre. Paikon mita like the ngale di paikon ma lopo ya lo chi de lo. Padre wale ya mui pan ta like the Padre wale di mui pan ta re. Arima mule ma lopo ya lo chi de lo. Yogi ya le ka ma bong du ba bong aru ba bong so re. Pong dong ma ma lo lo ra lo chen da re era ga. Mousi tu kam ya da nyan ye ta bo pye de. Bondoma, my lucena, Lulura, Balo lucena, own sort of Bondoma, I fit the area, Toka, the yari, Sayere, the yari, Didiari, my lucena, Lulura, Sayere, the yari, Macansanjin, or Mo, Arima, lucena, Lulura, Aram, Osi Dugamiata, Yan yet the bombed him. Noragan, breathing Ganyan, Petita Pantingan told that. Now, Ganyan, you go, Pian Boya, Tonyan, Arima, breathing Ganyan, a young gare, Lilan, Chile, the judge, Adam, Jela, hunting, breathing Ganyan, yaw, only like they come up. She don't be lady, Lila, a chowsy amruba, Lancy amruba, the Yampiolaya, Gombagri Pedoram. Can I have to be a letter? No, Ganema, Nalo, Tadro, Pjabone, Danny, Jalan, M. Gorimbo, oh, Mina Yaldo, one shall let Boo, Jim Boo, Dinja, Little Delare.
Kanago yale me, ao yong litro, boo long net. A godo, the chodo yogi, the ah, at the yamane yenet. Kanagoji me long the rope, that dem. Yogi am a piece of book, so be the chow land at dem, the chow jali net. Kanisia of yatepe, in yong siar of yanga. Arimat about me long rama, me doubt the wood, the whole than the chala that dead. A chow jali net, Tabawa jump your daughter, and do jeep your deed. They can beat up Malay lay in it. The metapo chadome. Ah, the metapo chadome, daughter body met daughter body poo. Ah, Tao Dora. Chadome, they can beat up Malay bar. Goran bo, oh, mina yaldo, the cardiama me, oh, young little canago yale, pool on the bar. Arimam. One shall let boo, one ale, boobare, jene ale, boobare, lady let to tell our name. Wait an amyam, madame macan, a piao mian to ape ulore. Can I go on my bottom ya? Wait an adi gar, a chim macan o babood. Arima chimajanga, she did a damn piao doarem. Yavele binjo nani like da. Tagore Yodianga Nadra, Jogore Yodianga Nadra, Ayukore Yodianga Nadra, Naralia, two daughter, your daughter, Bessi daughter, Badao Nadre, Chime Changa, she did air, Wiranaria, Piet Dwarrave, Wiranamia, Matameka, a Chimeka, a Piaumian, two, Ape Ulo, Aram, Britinga, Nia, yet the Bobe Pede, the young arrow, the loud babe, idiaroco, na chaya like that, the Madonna, good to consider, sound ten chan like that, Dilan good to consider, Chinjan Joda, Bomia, Ato chan like that, Bauna mea, good to consider, E. Sidena, Bounsum, Yagam Muruja, Mauya Manaya Madea, Toganga, they know my chong yanga, Pedomabu, Nate Bango, Regudo, a chin, Lemian, the Otinia, no bien. Ako Maho, don't you any badaga, don't you need a tropezido rebora. Nga osa Maho, don't you any badaga, a memeci, anesa. Pitching be a pimbe, a meme be a pussy, nesa, you need doja, a londe, a sayala badaga, doka. Nedara machi, lodo, malai, a soma young, a Maho, another, jenny era boa, asa. Yangone Bogore, Lula Bainiaro, Sasson Bois, the Gide Poggi Bongi Dido. Conosejo, Chosen Ajo, Ruaro, Mayalo, Genaro, about a bailo, Boale, Yabare, Mabamima, Aloya, Onje, Bido, Alo Bois, the Lau Babe, Alo Jama, Chanda Jabadim.